Sanamkela, Avalanche of Grace. Gama lam ndiuThenjiwe. Molweni. Sifunda kwincwadi yeNyumeri ye-14 namhlanje, ivesi yama-28. Yithi kubo, ndihleli nje, utsho uYehova, inene njengoko nithethileyo ezindlebeni zam, ndiyakwenza njalo kuni. Lilizwi likaYehova eli exelela uMoses, esithi, Moses, hamba ubaxelela abantwana bakaSirayeli uyoba yonke le bebeyithetha ndiza kwenza yona kanye. Ibali lamaSirayeli mna nawe siyalazi. Babekhalaza kakhulu, noYehova wadinwa, wayesekruqukile naye. Wathi nje, Moses, hamba ubaxelele into yoba ndiza kwenza njalo. Le ndiyivileyo ngeendlebe zam, ndibave kakuhle, ndiza kwenza njalo. Yayingelizwi ke elo elalilihle, wayengalitsho ngobumnandi, wayediniwe, wayecinga izinto abenzele zona, wayecinga imigudu ayenzile ukuyobalanda eYiputa. Eli lizwi ke lithetha nam nawe namhlanje. Sizokhuthazana, sizokomelezana, size nelizwi elisivula amehlo. Sorry. Nathi singazifumani sikhalaza xa unyaka usiya ekupheleni, uyakekela ngoku uya ekupheleni, singaziboni sesikhalaza. UYehova akafuni abantu abakhalazayo. Masenzeni, sorry, masithetheni ezi zinto ezizawusakha. Ungayithethi into engeke ikwakhe nawe, ungayithethi into uYehova angazoyithanda. Masithetheni ezi zinto uYesu afuna ukuba sizithethe. Funa thina noYesu sibe nje sihamba umoya nje. Xa wena ungasakwazi ukuzibamba, usoloko ukhalaza njalo, awuboni nto, wena ufuneka uze kuYesu nyhani. Yiza kuYesu, uza kuguqula indlela ozawubona ngayo izinto nendlela ozawucinga ngayo. Romans 12 verse 2 uthi we must renew our minds xa simfumene uYesu. Jika le ndlela obona ngayo izinto, ungathethi le oyibonayo, thetha ukholo empilweni yakho, ungakhalazi. Uthi nethi umsebenzi uphele nje, kuthi nethi nje kwifemeli yakho kuyagulwa, yilena nalena, izinto zininzi, ube sowusithi hayi, nabazali bam babehlupheka kanjena kakade, esi sifo siso esi esabulala abazali bam. Hayi, imeko yaba bantwana, hlutshwa ngabantwana njalo, imeko yabo soze bajike, bazahlala benje. Ah, wena ufuneka ufuna uYesu, wena yiza kuYesu ngoba uzawufundisa uba indlela yothetha. Uzawuthi nethi zehle zonke ezo zinto, ii-challenges ezinjalo, namhlanje yile, ngomso yile, uthi hayi bo, mna izundehlele ezi zinto, ezinto ezahlela abazali bam, ubuhlungu obabehlele, zonke izinto ezimbi ezabahlela, mina izundehlele ezo zinto. I'm a child of God mna, I'm adopted mna by Jesus Christ. I'm not an orphan mna, I'm not a slave. He rescued me from the dominion of darkness ngegazi lakhe wandithenga. Ephesians 1 verse 5 kutsho ukuthi nje I'm adopted, I'm adopted. Ayo mina ndinoYesu wam mina, Abba Father, endikhwaza igama lakhe xa ndisezingxakini. NdinoYesu mna, uyandiva xa ndithetha naye. Psalm 103 verse 13. Uthi he is compassionate, unenceba wam uYesu. Uzawuchoma ngayo, uthi nje unenceba kumna. Xa ndimkhwaza nje ndizibona ezinye izinto zisenzeka. Mna ndine-courage kunjalo, ndiyawava amandla akhe. He is great in me. Zonke izinto ezazehlela abazali bam, mna I'm not part of it. Mna ndisisidalwa esitsha. Uthetha yonke laa nto uyifumeneyo, uthetha ilizwi eli. Yonke into oyifumeneyo wamfumana uYesu yeyakho wena ngalo lonke. Kunjalo nje ixesha ungaziboni sowukhalaza ukuthi njena hayi mna, heyi, andisaguli, andiguli, uba bazogula, hayi, azange ngilale ubusuku bonke mna oko ndigula. Funeka uvuke utsho uthi, "Lord, ilizwi likaThixo lona liyamora." UJeremiah 23:29 uthi ilizwi, God's word is a hammer, God's word is a fire. Xa ke ilizwi likaYehova liyamura, esaa sigulo, ezaa challenges iyaziqhekeza, iyaziqhekeza. Le ubuyibona ingathi njena yayi le indihlulile, andiyazi uba ndizayenza njani na, uyaqhekeka njalo xa uloku uthetha ilizwi. Xa uthi, "By your stripes, Lord, I am healed, by his stripes I'm healed," isifo siyacutheka, siyacutheka. Le ucinga fanele zaza kubulala, ilizwi liyayibulala lona, dry up from the roots konke ezo zifo ezo, zonke ezo zifo ubucinga zizazokubulala, zizokubulala. Thetha ilizwi, thetha ilizwi, utsho uthi, "Be uprooted in my life." Uthetha ilizwi njalo, awuzuzukonganyelwa ziingxaki wena noYesu Kristu, ngeke, ngeke. Ilizwi, Jeremiah 23 verse 29, uthe lingumlilo. Zonke ingxaki zakho umlilo, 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 umlilo. Azizukongamela xa unjalo, xa unelizwi azizukongamela. Xa umamkele uYesu, wamamkela njengenkosi nomsindisi wakho, soze kufane. Yenza njalo ke, ungakhalazi, ungakhalazi. uYehova akayifuni abantwana abakhalazayo. Mna nawe siyayazi into eyehlelayo, bafele entlango abantu ababekhalaza, zange bayibone iKanana. Nangoku mna nawe iKanana sizayibona ngantoni? Ngokuba sithethe ukuphila. Ezekiel 37, thetha ukuphila kwimeko yakho, kwimpilo yakho. Abantwana bayakuhlupha, abantwana bapasanga bebedlala, ithi, "Hayi, nisebancinci, this too shall pass, bantwana bam, nale yokudlala iza kudlula. Kunyaka ozayo sebenzani ngamandla, sebenzani, ndizabe ndinani." Kuthiwa ugqiba uhamba uye edolweni, uthi nje, "Nkosi, intervene in my children's lives, intervene, ncede Yesu, ncede ngadlangadla izulu, thembele kuwe, dwala lamadwala empilweni zabantwana bam." Unyaka ozayo uzawubabona ngoku sebefunda, ngoba uthini? Ubagcine ngomthandazo, ubagcine ngomthandazo. Bathandazela abantwana bebekhula, ubathandazele ukwenza into yokuthi njena wena nawe, wena nabo nikwi-same page, same WhatsApp group. Akukho kuthi nizawugula, uzawutsho ukuthi, "Hayi, bendikuthandazele kaloku, uzawupasa wena." Bakhuthaze nawe, uzawupasa. Ungathi, "Hayi, nina ninjalo, kodwa nikho nto yenu nina." A-a, ungayivumi. UYehova akayifuni kanjalo, uYesu akafuni kanjalo. Ufuna ubakhuthaze, uhlale nawe, ngoba xa ukhuthaza, ukhuthaze nabanye abantu, ngoba xa ukhuthaza abanye abantu uyazikhuthaza nawe. Kweyakho imeko uzozibona nawe sowunamandla. Kanti wenze ntoni? Wenze njani? Uyawakhuthaza abantu napha ekhaya, abantwana bakho uyabakhuthaza bangatyhafi, abomeleza njalo. Lilizwi elo esilizisile elithi masingakhalazi. Noba sekukubi entla, sekumnyama entla ke ngoku, vele uthi njena le yadlula le, ikhona ingadlangadliso, khona umavula kuvaliwe. Oh Jesu wam, ngiyamazi ngobuhle. I know my Redeemer lives. I know the King of Glory. Vele nje nana apho kuhleli khona nje uthi hayi, sijikelezwe ngumlilo nabantwana ba. He's the wall of fire around this house. He's the wall of fire around this house. There is his glory. The glory is in the midst. Zechariah 2 verse 5. Ume ngelizwi likaThixo. Uzayiva impilo yakho nawe uba ndonwabile. The joy of the Lord is my strength. Uvuka nje, uvuka wonwabile, uvuka nje uvukele kwilizwi, uvuka nje uvukele emthandazweni. Uhlale kanjalo. Singakhalazi. Singakhalazi. Nakule season andithi ugcwele ngoku, mninzi nefemeli igcwele ngoku, indlu igcwele. Mabakhuthazwe nguwe, kungabi kuliwa, kungaliwa, soloko kukhuthana, Moya oNgcwele, kukho imvisiswano, kuhlelwe kamnandi, kuyaphekwa, kuyatyiwa, kuyahlekwa, kungabi kuliwa. Akayifuni uYesu leyo. Funa sibe united. Ukwenzela into ukuthini enzeni? He'll command a blessing apho kukho i-unity khona. Nkosi kakhulu. God bless you. Love you.